We gaan verder met Egbert Harderwijk en Rumiel Poina. Poina, ja. Ze zijn van de gospelband Joblad. En ze hebben ook een nummer uitgebracht. En ze hebben Mama Tentaki gebeld en aangegeven dat no, un mu kon eventjes kon promote a poku, want a poku abi moi boskopu. En a singiman na brada Egbert Harderwijk. Te yu yere a nen Harderwijk, dan yu sabi dati na poku famiri, want Joblad. Oké, meneer Egbert Harderwijk, welkom. Amen. O langa kba yu e singi? Wel, efu un go terug, o langa mi kba mi e singi, dan na vanaf 81. Dus bijna 42 yari. Ya, a ten dati, sasrefi. Ya, a ten dati dan mi no ben drai libi ete, ma mi ben e singi grontapu poku. Ya. En o ten yu kisi a firi taki no, mi mus go, a blesi san Gado gi mi, a gave san Gado gi mi, mi mus wei a gave tu na Masra. Dati de na vanaf 2004, dan mi ben meki a fosi gospel CD. Ya. Oké, yu meki a fosi gospel CD. Dus a poku san yu meki now, a no a eerste wan? Nee. Oké, en fa a eerste gospel CD waka? A ben waka bun, a fosi wan. A wan fu den, a abi wan singi, a fosi wan san e taki, a de wan warti sani, te wi o miti ini hemel kondre. Oké, en leki yongu boi yu taki vanaf 81 yu ben singi a wereld. Ya. Ma yu vanaf 2004 dan Gado kari taki no, a gave san mi gi yu. Amen. Yu mu blesi mi nanga a volk fu mi nanga a gave. Precies. A ben moeilijk fu teki a overstap? Nee, a no ben moeilijk. Ma alleen mi ben go leki taki mi e go luku fa a sani e go. Ya. Dan di mi go luku fa a sani e go ini a oso fu Masra, dan a fadon mi bun, mi lobi a fasi fu Gado, a leerstelling. En so mi libi inisei kba. Ya, en yu ben de yongu boi in feite of bigiman kba di yu gi libi na Masra. Ma san a sani dati tyari extra gi yu? Wel, na ini mi libi a tyari wan rust nanga vrede kon ini mi, want soms yu e wani yepi yusrefi nanga yu prakseri, ma dati no man. Ma vanaf di mi kon dini Gado en mi poti vertrouwen na en, en ala san mi abi fanowdu of wan hebi de, mi e rusten tu na Gado. Yes, yu taki wan moi sani, rust en vrede, mi e kon dadelijk na yu. Brada Poina, yu na wan yongu boi en yu de ook tu ini a band. San na a bijdrage fu yu san yu e lever ini a band Joblad? Ja, goedemorgen. Ini a band Joblad, eigenlijk mi no mus kari Joblad, want a man na mi biologisch omu. Ja, dus na mi mama bigi brada, ja, dus dan a relatie dan na omu, zowel bandleden. Oké. En mi de leki geestelijk leider ini a band. Dus te wi e taki abra pisi fu organiseer begi gi a band, want no wan gospel band no man hori stand sondro begi. Dus daarom mi teki a pisi dati tapu mi fu organiseer begi. Leki ala den sani san wi de bezig fu organiseer, wi sabi taki begi de fanowdu. Dus a pisi dati en ook tu mi e vervang a bakoman, bassman ini a heri band. Dus te a man no man de, dan mi e vervang a man dati. Oké, en mi begrijp taki a clip no kon uit ete? A clip fu a nyun CD no kon uit ete, maar wi, in verband nanga a concert fu 12 april san e kon dya vrijdag, dan wi abi wel wantu videoclip san un tyari kon na makandra fu promote a gospel concert. Oké, dus en efu yu wani yere a nyun poku san a band tyari kon uit, dan yu mus go na a gospel concert 12 april. 12 april, live. En san na a nen fu a concert? A nen fu a concert? Ja. Dati na of a thema? A thema, no? Ja. Thema fu a concert na pasensi, sakafasi na ini lobi. Pasensi. Dati de a thema. Pasensi, sakafasi na ini lobi. En sanede un kisi gi a speciale thema disi? Want na so moi sani mi e yere, rust en vrede, pasensi, sakafasi. Sanede yu kisi gi a thema disi? Wel, a thema disi, efu un luku pe wi ala de na makandra onder leiding fu a yeye fu Gado, dan mi denki taki a yeye e go kon pari nanga den sani dati fu wi ala de ini wan verdraagzaamheid fasi, pasensi nanga sakafasi na ini lobi, dan mi denki taki wi o abi wan gezellig neti pe wi ala noiti sa fergiti. Oké, Brada Poina, yu na wan yongu boi, yu e si den sani, den elementen disi ini a libi makandra, pasensi, sakafasi nanga lobi, yu e si dati a de of a e mankeri? Eigenlijk, a e mankeri efu yu luku en so. Want tegenwoordig yu e si taki a Bijbelbuku srefi e taigi wi dape na ini 2 Timotheus, dape a e taigi wi hoofdstuk 3, a taki in de laatste der dagen dan a ten o kon moro tof, libisma no abi pasensi gi makandra, èn ala man o feti na en eigi voordeel. Èn wi e si tak' den sani disi e mankeri, a pasensi, tra man no abi lobi gi trawan moro, tra man e naki wan man, tra man e bosi wan man ede, ala den sortu sani dati e feni presi. Dape yu kan trek a konklusi dati pasensi no de moro nanga lobi, want efu a lobi de, noiti yu o bosi wan man ede of yu o gi wan man mankeri, yu o pai kwaad om kwaad. Nee, den sani dati, daarom wi e presenteri en dati a lobi nanga a pasensi, wan fu den poku e taki fu pasensi na wan gudu. Ya, èn den sani dati wi abi fanowdu. Efu yu luku ini a Bijbel ook tu, yu e si taki a de a froktu fu a Santa Yeye san wi alamala abi fanowdu. Èn ala den sani disi de fu feni na ini. Ya man, brada Egbert, yu taki di yu teki Masra, yu kisi a rust nanga vrede. Fa yu e ervaren a rust nanga vrede ala dei, èn fa yu e kisi en, fa? Wel, efu mi taki luku mi, soleki fa mi tnapu dya, mi na wan man san no e si noti. Yu gebore so? Nee. Oké, oké. Ma door a glaucoom, ya, san datra e verklaar, dan a vrede a peri fu a anya si. Ya. Èn mi no e si, ma wan apart vrede fu Gado de na ini mi, wan apart rust. A momenti pe mi wani fowku mi dati mi no e si, dan direct mi e kisi a firi taki de rustig, no broko yu ede. Ya, maar in het begin dan yu ben broko yu ede. Ya, na bigin mi ben broko mi ede. Want a momenti pe datra ben taki mi mus leri libi so, dan mi ben broko mi ede. Ma altijd mi ben gi mi ati abra na Gado fu teki abra, teki ala hebi, ala soktu en gi mi. Èn te leki now, mi abi a rust nanga vrede. Dus yu taigi Gado taki winsi mi no e si, mi abi a rust nanga vrede door a vertrouwen fu sabi pe mi e go, san mi e nyan, san mi e weri. Ya. Èn dati na bribi ook tu. Amen. Oké, oké. Moi tori. 12 april o lati, brada Poina? 12 april vanaf 8 yuru dan un de drape kba, vanaf 8 yuru. Pe? Na Nis. Hierbij mi wani kari ala sma san e volg wi live dya now. Dus 12 april, dan wi o de dape na Nis. Mi wani taigi yu dati wi o de drape, wi o de drape nanga Resto Abiten. Wi o abi drape ook tu rapper Shepherd. Èn ook tu Kenia Domini san o de ook tu fu aparte. Èn ook tu wi abi wan dansgroep san o treed op drape. Dus no wani misi a neti disi. Afgelopen 9 februari un ben de na Mungo, na Petondro. Ya. Èn mi kan taigi yu dati un ben abi wan geslaagde concert. Ya. Omdat sanede, un ben poti begi kon na ini a tori, un begi seti a tori na yeye presi, zodat a concert kan de geslaagd. Alwasi a no ben druk of a ben druk, wi sabi taki yeye presi, wan sani feni presi. Èn dati de a doel san wi wani bereik. Èn a hoofddoel fu a heri band na fu wini sili gi Gado, brada. Amen. Fu wini sili. Oké. Brada Egbert, wi o tapu, maar yu no kan de dya leki singiman, dan yu no blesi wi even nanga wan pikin wan. Wel, oké, bifo mi du dati mi wani taki ook tu fosi fa a eerste cd san mi meki officieel nanga gospelformatie Joblad, dati na 2017, un meki en a fosi wan, a tweede wan un meki en 2019. Ya. A derde wan san de now, dati un meki en na a yari mofo fu 2023. Oké, moi tori, moi tori. A bun. Èn now yu o naki wan pikin wan eventjes fu den man kan bigin firi a switi fu 12 san e kon de. Amen, amen, amen. Dansi kon, dansi anga Gadu ya. Dansi kon, kon mi o polo anga en. Dansi kon, dansi anga Gadu ya, dansi kon. Lobi wi te, na i pe anga wi e. Kon mi o polo anga en. Dansi kon, dansi anga Gadu. Wani de na Nis. Zeker yu o geniet. Dansi kon nanga Gado fu unu. Amen. Succes. 12. En mi e fersteri yu ete nanga a nyun poku. Grantangi. Yes. Yes.